Natumtumin kalayo ang duwang classroom sa Kalatagan Elementary School sa Barangay Kalatagan, Vera Catanduanes, alas 10:35 nin aga kan nakaaging Sabado, Disyembre 14. Sa investigasyon, alas 11:06 nin aga kan ideklarar ining fire out na. Uminabot naman sa 877,718 pesos ang pigkakarkulong winalat na danyos kan insidente. Nung Sabado po bandang 10:35 ng umaga, may tumawag po sa'min na si Ma'am Rowena Cabrera, 44 years old, na taga-Barangay Kalatagan, na may nasusunog daw po na paaralan do'n sa Kalatagan Elementary School. So, dali-dali po nag-respond ang ating mga kasamaan dito sa station at nakarating po do'n at around 10:41. Then pagdating po do'n ay nag-ano po sila agad ng firefighting operation. Dayon kinaereko na nakulugan sa insidente. Saro sa mga pigsisilip na kausa kan BFP, ang pagkakaiguanin aberya sa electrical wiring kan saro sa mga classroom. Under investigation pa po siya, no? So, isa sa mga tinitingnan natin is yung wirings at kung may naiwan bang appliances na nakasaksak. Sa ngunyan, padagos pang pigaarong kang BFP ang pigikanan kang kalayo para sa mga baretang tatak Bicol. Hercules Barbacena.